Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang telah keluarga kito, apak kito, dunsanak kito, kamanakan kito, atau mamak kito, di ari nan sahari kini. Nan mano baliau di Sabandung ko, kok sakik sahari, sahari duo ari, sakik sapakan duo pakan, kok sakik lah dicarikan ubek, kok angek baliau lah dicarikan tawa. Indak dapek salempang padi, ambiaklah sakuatan ka paraku, indak dapek doh bakandak ati, karano Allah juo nan balaku. Di mano baliau, rasaki dunia nan lah abih, ukuran nan lah tibo, hukum iradah nan lah sampai, mako maningga baliau dari sahari kini. Nan mano di almarhum nan tadahulu, salamo hayat di kanduang badan, nan bataduah ka awan biru, bapijak ka bumi laweh, pargaulan jo kito kaum muslimin dan muslimat, tantu biaso bakato urang, mati gajah maninggaan gadiang, mati maninau maninggaan balang, mati manusia maninggaan utang nan duo parkaro. Nan partamo utang muluik ka muluik, nan kaduo utang nan jo ameh jo perak. Utang di muluik mintak dimaafkan, utang jo ameh jo perak mintak diringgaskan. Tapi, sungguah pun nan manantun, kok ado utang liau nan bakajalasan, basati bakatarangan, batunduah matoari, bagalanggang masalah banyak, kok saketek sagan manyabuik, kok banyak ragu bilangan, di padi nan basukek, di ameh nan bacayia, di pitih nan babilang. Di almarhum, tantu kami sabagai wali waris, pambuluah aia atau mangasok, manyampaikan ka kaum muslimin, baa di kito nan basamo kasalahan almarhum Tuan Musni Sutan Batuah. Sutan Batuah nan ari kini. Di kito basamo kaum muslimin, abah jawab nano kasalahan almarhum, buah nano basamo-samo kito. Mintak kami, ah. Lah bari Lillah jo Mauih Nyiak, nan kami basamo lai Nyiak, ah. Tarimo kasih banyak, alhamdulillah, kasalahan kito kaum muslimin dan muslimat taradok almarhum yang tadahulu lah dibari Lillah jo maaf. Baa pulo di alang nan di lauik, di tabang nan di kambali, ambo ambiak kato baiyo ka anak agak sabanta, mananti kaum muslimin dan muslimat. Ka Dizal Nyiak. Ya. Ka Dizal Nyiak. Tarimo kasih banyak di anak kini dulu, di keluarga, di kaum famili, alun titiak alah batampuang, alun gantah alah bapaluik, lah tarabiah dahulu kito dibari maaf. Cuma kini dulu tarakhir dari ambo, kapado buek arek sati nan taguah kampuang Pulai. Alah manyalanggarakan salamaik-salamaik sampai kini almarhum ditanam samaniko kami kini. Kami tantu di wali waris, di anak, di kamanakan di anak nan tingga, mangucapkan ribuan tarimo kasih banyak. Mudah-mudahan nan iko manjadi amal ibadah di kito nan basamo nan Allah. Amin. Cuma itu nan raso nan dapek ambo sampaian. Talabiah takurang ambo minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.